Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Airline Manager 4 videosuyla karşınızdayım. Öncelikle videoma şöyle başlayayım. LGS'ye giren bütün arkadaşlara geçmiş olsun diyorum. Bugün Airline Manager'da yaklaşık 35-36 günde nasıl çok iyi yerlere geldiğimi, günlük yaklaşık 10 milyon dolar gelir elde ettiğimi anlatacağım. Öncelikle daha fazla video için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi filonu açtığımda 8-9 çeşit uçak görüyorsunuz. 9 çeşit. Nasıl başlıyoruz? Öncelikle oyun size seçenek sunuyor. Merkez seçimi sunuyor. Ben İstanbul Atatürk seçtim. Oyunda da İstanbul Havalimanı yok şurada olan. İstanbul Atatürk var hala. Sabiha Gökçen mi Atatürk mü? Atatürk seçtim. Atatürk'te başladım. Şirketimin adı Oyun Moda Airlines. Görmüş olduğunuz gibi. Başta oyun size soruyor. Boeing 737-800 mü? Airbus A320-200 mü diye. Ben burada rakamlara baktım. Karşılaştırdım. Ve Boeing 737-800'ün daha karlı, daha faydalı, daha düşük maliyetli olduğunu karar verdim ve onunla başladım oyuna. Bu fikrimin de hala arkasındayım. Bence 737 A320'den daha verimli. Onunla devam ediyorum. Burada ise arkadaşlar yapmış olduğum tabloda uçağın teslim aldığım tarih, uçağın hangi model olduğu, uçakların rotaları ki bütün rotalar İstanbul'dan bir yere, İstanbul Atatürk'sen ve eğer uçak emekli edildiyse veya filodan ayrıldıysa onun tarihi burada böyle bir tablo ve burada da kampanyasız uçakların sağladıkları gelirler üzerinden bir renklendirme görmektesiniz. Bu tabloyu açıklamalara bırakacağım. İsterseniz alıp inceleyebilirsiniz daha detaylı. Şimdi şuradan başlayalım. Şirket 9 Mayıs Cumartesi kuruldu. 2026. İlk uçak dediğim gibi oyun soruyor. Boeing 737-800 mü? Airbus A320-200 mü? Ben az evvel anlattığım üzere rakamları gördünüz. Boeing'i seçtim. Bunu da Kunming rotasına atadım. İstanbul Kunming. Çin'e gidiyor. Çin'de bir yer Kunming. Daha sonra aynı gün bundan kazandığım gelirle 3 tane ATR 72-500 aldım. Bunları da Makaçkala, Rusya, Kahire, Mısır, Erivan, Ermenistan rotalarına atadım İstanbul'dan. Daha sonra 12 Mayıs 2026 günü Salı ARJ 21700 aldım. ARJ'leri de tavsiye ederim. ARJ 21700 en iyi ARJ değil. ARJ 900'ler daha iyi. Onları tavsiye ederim. Almanızı, kullanmanızı başlangıç açısından fayda sağlayacaktır. Bunu da Brüksel rotasına atadım. Daha sonra 15 Mayıs Cuma günü CRJ 1000 aldım bir tane. İstanbul Heathrow arası gidip geliyor. Londra Heathrow. Daha sonra 18 Mayıs Pazartesi günü ikinci büyük siparişimi verdim. 5 tane CRJ 100. Bunlardan biri Roma Leonardo da Vinci Havalimanı. Biri Varşova. Diğeri Charles de Gaulle. Öbürü Berlin Tegel ve beşincisi de Prag Çekya rotasında. Bu CRJ'ler güzel uçaklar, küçük uçaklar. 50 yolcu kapasitesine sahipler. Sadece ekonomi konfigüre edildiğinde. Daha sonra bir karar alarak şirketin omurgasını Boeing 737-800'lerden kurmaya karar verdim. Bu kararımdan sonra seri bir şekilde 24 Mayıs'ta Boeing 737 sipariş ettim. 18 Mayıs'tan yaklaşık 6 gün sonra bir önceki siparişimden. Bunu da Chongqing rotasına atadım Çin'de. Bu rotalar, Çin rotaları genellikle uzun mesafe olması açısından 737'ler için çok verimli rotalar. Veya Orta veya Güney Afrika rotaları hem menzilini sonuna kadar kullanması açısından hem de talep yüksekliği açısından güzel rotalar, tavsiye ederim. Özellikle Çin, Doğu Hindistan, Afrika rotalarını da özellikle. Sonra 25 Mayıs Pazartesi günü 3. 737'mi aldım. Onu da Antananarivo, Madagaskar'ın başkentine atadım. Ondan 2 gün sonra 27 Mayıs Çarşamba günü 4. Boeing 737'm geldi. Onu da Zimbabwe, Hwange'ye atamış olduğum rota olarak. Dediğim gibi arkadaşlar, bazı Afrika rotaları çok verimli, talep açısından da çok kuvvetli olabiliyorlar. Daha sonra 31 Mayıs Pazar günü 2 tane Boeing 737 sipariş ettim. Bunlardan birini Hwange'de olduğu gibi Harare'ye, yani Zimbabwe'ye gönderdim. Bir diğerini ise çok kuvvetli olan Çin rotalarından biri Chengdu'ya gönderdim. Daha sonra 2 Haziran Salı günü 7. Boeing 737-800'üm geldi. Onu da gene çok kuvvetli bir Asya rotası olan Hindistan anakarasının doğusunda bulunan bir adalar grubu olan Port Blair, Hindistan'a
gönderdim. Orası da menzil ve talep açısından son derece güzel. Daha sonra 5 Haziran Cuma günü bir tane Cessna 172 aldım. Onu sadece audit başarımını kazanmak için aldım. Audit başarımı nedir? Uçağa bakım yapmadığınızda uçak düştüğünde başarım kazanıyorsunuz. Değişik bir şey. Sırf bunu yapmak için aldım. 50.000 dolar bir şey değil benim için. Bu başarım için bir tane Cessna 172 var. Daha sonra 6 Haziran Cumartesi günü oyun ücretsiz bir şekilde Cessna Station X VIP verdi. Bunu da New York JFK rotasına atadım. Bu arada merak edenler olabilir. Oyun ücretsiz uçakları mağaza kısmında şuradan görmüş olduğunuz gibi VIP Aircraft dediği buradan veriyor. Burada infoya tıkladığınız zaman bu 3 uçak gözüküyor. İlk önce Cessna Station X'i, daha sonra bana Bombardier'i de verdi. Oyun ücretsiz bir şekilde. A320'yi verir mi bilmiyorum. Aralarında en iyisi o zaten, şüphesiz. Oyun bu şekilde ücretsiz jetler veriyor. Hani kullanmak isterseniz buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Ki ücretsiz jet alınca size oyun puan veriyor. Oyunun başarımını kazanmış oluyorsunuz. Daha sonra 7 Haziran 2026 Pazar günü benim şirketim için tam bir dönüm noktasıydı arkadaşlar. İlk geniş gövde uçağım olan Boeing 787-8 aldım. Bunu da Avustralya'da Ayers Rock rotasına atadım. Ayers Rock rotası da 13.000 kilometre yaklaşık İstanbul'dan. Talep rakamları güzel. Güzel para getiriyor. Yaklaşık 650.000 dolar civarı bir para getiriyor her uçuşta. O yüzden Ayers Rock Avustralya rotasını tercih edebilirsiniz. Bu arada yukarıda belirttiğim bütün rotaları gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Hepsini öneririm. Daha sonra 11 Haziran Perşembe günü ilk 737 MAX 10'umu aldım. MAX 10 ile 737-800 arasındaki fark nedir? Daha verimli MAX 10 ve 737-800'ün kapasitesi 184 kişiyken tamamen ekonomiyle dizayn edilmiş bir haldeyken MAX 10 225 kişilik. Tabi fiyat olarak yaklaşık 5 katı. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Ve arkadaşlar 14 Haziran Pazar günü, yani dün ikinci Boeing 787-8'imi aldım. Onu da Honolulu'ya, Hawaii'ye gönderdim. Bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz bu sarı rotalar 737'lerin rotaları. Bunlar 100-300 bin arası getiriyor. Bu rotalar yaklaşık olarak 250-280 bin arası değişen rakamlarda getiri sağlıyorlar. Max 10 ise 320 bin bandında bir getiri sağlıyor, yani çok büyük bir fark yok aralarında getiri açısından ama tüketim çok büyük fark ediyor. Bu arada ATR'leri de dün emekli ettik. Aramızdan ayrıldılar. Neden onları emekli ettik? Çünkü diğer küçük uçaklara oranla verimlilik açısından daha geri planda kalıyorlar. CRJ'ler daha verimli, daha iyi. Keza ARJ, CRJ'lerden de bir üst seviye. CRJ 1000 ise yaklaşık 60 bin dolar getiriyor Londra Heathrow rotası. Boeing 787 ikisi de yaklaşık 650 bin dolar civarı bir getiri sağlıyor uçuş başına. Max 10 ise 110 bin, 320 bin civarı değişen gelir seviyesi var onun da. Bu arada arkadaşlar size şunu öneririm. Küçük uçaklarda değil ama büyük uçaklarda buraya geldiğinizde mesela burada modifiye et dediğinizde azaltılmış karbondioksit emisyonu ve azaltılmış yakıt tüketimini görüyorsunuz. Bunları yapmanızı öneririm. Neden? Bunlar karbon emisyonunu ve yakıt tüketimini %10 azaltıyorlar. Mesela diyelim bu 100 bin pound yakıt tüketiyorsa bir uçuşta, bunu yaptıktan sonra 90 bin pound tüketecektir. Yani kısa vadede çok küçük bir rakam gibi gözükebilir ama çok büyük faydalar sağlayacaktır. Bunu yapmanızı kesinlikle öneririm büyük uçaklara, yani 737-800, 787, 737 Max say yapabilirsiniz. Max tamamen verimlilik üzerine çalışan bir uçak ama ona da yapabilirsiniz ki ben yaptım. Bir de arkadaşlar büyük uçaklara şunu kesinlikle yapın, yani koltuk yapılandırması, konfigürasyon dediğimiz ekonomi, business ve birinci sınıf düzenlemelerini yapmanızı öneririm. Benzer rakamlar yapabilirsiniz, hani benzer oranlar. Ekonomi ikisinden de fazla olacak şekilde böyle konfigürasyonları öneririm. Daha fazla getiri sağlar sizlere bu bölümler. Burada ne yapmalısınız? Şimdi benim tavsiyem, ilk açtığınızda yönetim eğitimi karşınıza çıkıyor. Bu ilk sayfa. Burada bunu tamamlayın. Bunu tamamlayın. Nizam, müzakere eğitimi, beceri eğitimi ve personel moralindeki günlük düşüşü %1 azaltma personel moraliyle ilgili. Bunları tamamlamanızı öneririm. Yani 11 seviye
puanınızı buralara yatırmanızı öneririm. Daha sonra burada operasyon eğitimi var. Operasyon eğitiminde buralar yakıt tüketimine, karbondioksit emisyonunu azaltmaya yönelik, bunlar da depoyu arttırmaya yönelik eğitimler. Bu yüzden ben bunlara yönelmeyi tercih ettim. Siz de bunlara yönelebilirsiniz. Bunun için de önce pilot verimliliğini arttırmanız gerekiyor, pilot seviyesini. Burada pilot verimliliğini arttırıyorsunuz. Daha sonra benim de 3 seviye sonra bu bitecek ve oradan yakıt ve karbondioksit emisyonu verimliliği eğitimine devam edebileceğim. Yani benim size arkadaşlar 36. 37. gün oyuncusu olarak verebileceğim tavsiyeler bunlar. Daha fazla video için, daha çeşitli videolar için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.